Ibá Ar Vision, aijja 26 tarík Ogost 2013, cómbaror hóbor. Añí óilde MD Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar parliament member Min Yeye Bormar hókumotoré hosúri diyé, Bormar mazé Kínbalu township or mazé ze mosalagan óiye yíanor uore. Becá-becí musolman ókkolor gór ar mal samana zoli giyé goi. Hé zaga yíanor mazé 50% musolman ar 50% Buddhist asé buliyóre hoiyé. Sangayar 3 nomboror divisionor torfóttu NLD r uggwá zimmadare hé zaga yíanor township or hókumotoré hosúri diyé. Hé zagar fulice yían boyan goijjé de tará jold se jold yíanor uore investigation goríbo, ar ze manúiccín e fosador zimmadar asé taráre joldi bair goríbo buliyóre hoiyé. Parliament member Min Yeye héçe giyé de októr mazé fulice ze manúiccín ehón 12 zon dóri raikké tará loiyóre dola óito no de, ar héitarare hoçé raikké yíano zikir no goré. Étolla buliyóre parliament member e yían hoiyé de, fulicottú hár jinis maincór muúntu sáf sutára goríyóre dahá foribó, éndilla lukaiyélle ar fisóttu zodi mamela goillé transparency no táibo. Uggwá musolman fuaré yó gañrator mazé baní raikké, ziyán niki jútha elzam lagaiyóre uggwá musolmanor fuaye Buddhist maiyafuaré ottasar goijjé buli hoiyóre hé ze fosaddan cúru óiye yíanor uore tehkik goré buli hoiyóre fulice musolmanor fua íbaré baní raikké. Aij foijjonto honó hál no, ar hondilla gorí fulice karwai gorédde yíano pablikore zainto no der. Hétolla buliyóre parliament member e hoiyé de fulicottú honó héndilla ham goillé transparency sáti gorá foribó buliyóre zikir goijjé. Irrawaddy Pantana township or mazé ekkán musolman góroré sárhar gorí felaiyé buliyóre hoiyé. M midiyare report diyé de telefónor zoriya hé mutabeke uggwá musolmanor family noiya gór loi Buddhist zagar mazé táikke. Hé zagar uggwá Buddhist 969 group or terrorist ham iín maincóre buzá ar maincóre fúna. Iínoré rukíbolla buliyóre musolmanor torfóttu ze manúiccúa giyé íbaré buzáibolla, buzár mazé tará hozziya fozad óiye, yíanolla buliyóre kessú maincé híbar gór duaror lutmat gorí ar fura dibolla buliyóre kucíc goijjé. Hozziya fozad gorédde bottór mazé fulic aiyóre tará dunú guruporé rukké. Ze fozad goróiya ókkolé górgan fura dibolla sail, fulic zongói baade háñzinna 4 bazi 15 minitor mazé ar moto ai tará gór zolai diyé. Gór zolai dedde októr mazé fulicottú furafuri hóbor accíl, lekin fulice honó karwai no goré. Pantana zaga yíanor mazé 500 gór lóti musolman asé, ziín niki musolmanstor bazaiyá táke, taráttu ehón héçe tákon bicí mosibot óigiyoi goi. Rengong Tong Onglapar mazé duwá Buddhist 969 terrorist group e aiyóre fozad cúru goríbolla buliyóre kucíc goijjé. Ogost macór cúruttu dóriyoré Tong Onglapa Yangon zaga yíanor mazé 969 terrorist kessú group híbaye boma ar Moge mili fozad goríbolla kucíc gorát asé. Arkanor Thandwe township or mazé ek fúnguri camp or mazé 1000 Mog ar Mogor lidar ókkol zoma óiye musolmanor hélaf ejlas goríbolla. Héndilla musolmanor hélaf aró Arkanor fottí zagar mazé ejlas ókkol ór ar uwát asé Thandwe baade yó. Héndilla ejlas ókkol Arkanor mazé ódde iín hókumotottú furafuri zan táki baade yó iínoré rukíbolla honó karwai no gorér. Thandwer musolmanor hélaf ejlas íba baade kessú manúic tái giyé goi ar beci issá manúic giyé goi, zeén tará tái giyé goi, tará kúci gorér buli hoiyóre nicá faní hái áte hañsé asé de musolman híinoré zalafura goríbolla buliyóre kucíc goijjíl, lekin tará honó maincóre gawa hamla no goré. Burmese Rohingya Association in Thailand President Mong Cho Nui ar híbar sáñti ókkole uggwá Thailand or mazé press conference goijjé, zibár mazé bicí press ókkol ar manúic ókkol dhahá giyé. Press conference or nam óiye de The Rohingya Unwanted. Hé press conference híbar mazé gelde bosór June lótiyoré Arkanor mazé Rohingyar uore zulum ódde iínor uore ar taráre hondilla hondilla zulum ókkol gorér híinor uore midiyare buzái hoiyé. Ar hás goríyoré Arkanor zalafura bordac gorí no fari ze Rohingyagín neeli aiyóre Thailand or mazé foóñiccé goi, itaráre insáni hísafe bortawa goríbolla Thailand or hókumotottú aros goijjé. Ar barkolor NGO ókkol ar bútoror NGO Thailand or mazé asé de ítara Rohingyare modot goríbolla, rasta gorí dibolla Thailand or hókumotoré aros goijjé. Ar zedún duniyar hókumot ókkol asé, taráre yó aros goijjé de Bormar hókumotoré pressure dháli hoóiyoré Rohingyar uore ódde zulum ín tiya goráibolla ar taráre tarár insáni hókkan wafes gorí dibolla buliyóre pressure dhálibolla aros goijjé. Brator president e Konfarensor mazé yíano zikir goijjé dé, zibá niki Human Right Envoy Thomas Quintana hédinna Bormar mazé Rohingya ar fosad óiye dé mosala yíanor uore cek goittó gil, híbaré dua híbar garir mazé Moge ar 969 terrorist group-e hámla goijjé. Hámla gorí baade yó hókumotor torfóttu yíanor zimmedari nólo ar yíanor uore honó ham nógoré. Héndilla ze Rohingya gín ehón bútore asé ar kemor mazé asé, iínoré yó honó dhahár torfóttu hókumote taráre nosóler. Ar Brother President-e yían aros goijjé dé hás goríyoré United Nation Security Council-ottu jold se jold Arkanor zominor mazé fous dófeçaiyóre Rohingyar foranre basaibólla kucíc gorá foribó. Brother President-e hás goríyoré Thailandor Prime Minister-ottu yían dorhás goijjé dé ze Rohingya gín ehón Thailandor mazé bon asé, iínoré eri dibólla. Iín óilde Ar Vision-or hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.